Ipakilala ku, aku pu i Tirso. Dati kung kolektor ning metung a bangku. Kanakung idalit ing karanasan ku keta Santa Lucia, Ciudad San Fernando. Anyang misan karintin kung sisingilan, iwa moto ya pu nung bigla meng lawan. Maputi at sexy at balbun pa naman, itang asawa na malagad yang datang. Misan aldo Lunes anyang manyingil ku, anyang dasan ke yan mitas ing presyon ku. Makatualya ya mu, linwal ya keng banyu, ababau ku pa ing sabun mabanglu. Bukas na mu pu ing sabi na, datang ne ing asawa na. Karin ya pa mikapera, pamayad na keng utang da. Mangabukas atyu na ku naman, usni neng pasbul makatupis ya yan. Aku pang merine keta nang asaksian, uling gentleman ku e ke man pegmasdan. Bukas na mu pu ing sabi na, datang ne ing asawa na. Karin ya pa mikapera, pamayad na keng utang da. Aldo ning Miyerkules iyatse disan ke, saktu yang mamiblas anya ning karine. Itang susulud na, kabud ya mu pante, saka no pikurus ding adua nang takde. Bukas na mu pu ing sabi na, datang ne ing asawa na. Karin ya pa mikapera, pamayad na keng utang da. Kabang pauli ku kanakung isipan, itanggang merapat tininan kung laman. Ot keng panimalat ku, buri na kung tuksuan, ba nung e bayaran ding karelang utang. Angaras ning bukas atyu na ku naman, asna kung karanun king keyang bakuran. Itang kakung gewa, e yu sa panyabyan, agad ku nang likas itang kakung malan. Karas ku keng pasbul kinatuk ku kanyan, nang busni reng pasbul maybug kung mibulang. Itang asawa na ing kanakung disan, ot ala kang malan ngana pung mengutang. Agad ke pung pekibatan, inisip na kung dahilan, pangayu ku peyaranan, imyan king kekong tuknangan. Imyan king kekong tuknangan. Imyan king kekong tuknangan.